Pozdrav svima i dobrodošli na mom kanalu. Ovom prilikom ću vam pokazati kako na Telegramu promijeniti jezik s engleskog na srpski i obratno. Pa da počnemo. Znači uđete u Telegram, a zatim imate 3 ravne linije sa strane, onda u settings. Zatim idete prema dolje, kliknete na ovo language. Uđete i onda prebacite sa engleskog na srpski. Automatski se prebači. Sađete iz tura, vidite da se podesili na srpski. Ukoliko želite da ponovo prebačite sa srpskog na engleski, znači kliknete na ovaj jezik i onda prebačite, znači ovdje kliknete i automatski ste postavili na engleski. Vidite sad. To bi bilo sve u ovom klipu. Zapratite me na ovom kanalu radi još videa koji će biti uskoro objavljeni. Pozdrav, do gledanja.